Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorár uggwá bái, aijja ARN TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja óilde 5 tarík, cán mac 2025. Aijja kissú bidecór hóbor loi oriyó onorár muúntu hoiyúm buli acá gorír. Aijja NUG r torfóttu dá PDF or torfóttu military r uore hámla goríbolla buli ori, military hókumotóre engila Bormattún sáf gorí nelai dibolla buli ori NUG r torfóttun kucíc gorédde yián oriyó zana giyé. Ar yar baade ziín niki engila PDF or torfóttun ziín niki engila military ziín niki asé, iínoré engila decór kanunottún ítara decór kanunore hélaf goijjé, ar engila decóitta pablikor uore becá-becí engila musibotor hálotor uore félai dildé asé. Ar yar baade engila zedún niki decóitta manúic ókkol asé dé ítaralla buli ore engila hána fina solafira becá-becí manúic ókkolore engila duk toklif diyé buli hoi oriyó engila enzam ókkol diyóre aiyédde yiánore zana giyé. Ar yar baade ziín niki PDF or torfóttu ziín niki dhoóñr military ókkolor gáñthi ókkol ziín asé, iínore théram ókkol asé dé iínore beca diyar ítarar torfóttun kobza goríbolla buli ore hámla gorí zaibolla buli engila PDF or torfóttun hoódde yiánoreyó zana giyé. Aró engila yar baade ziín niki engila Eraudi Mandalor modé becá-becí engila military power lakíyore engila Bormar hókumote ham ókkol gorí zaibolla buli ore mumikká ziín niki ham ókkol gorí aiyédde asé, iínoré becá-becí engila tará dormiyanor modé engila military ókkolore engila zaga nodibálla Bormar Min Aung Hlaing ore dóriyore furaful taré engila sáza zaibolla buli ore ítarar torfóttu mojbutor sáte ham ókkol gorí aiyér buli hoiyóre tarár torfóttun hoódde yiánoreyó zana giyé. Aró yar baade ziín niki engila PDF or torfóttu military 230 zonoré engila ziyañta dóriyore taráre zengila sáza diya foré iínoré engila di zaibo buli PDF or torfóttu nomaindar ekzone hoódde yiánoré sáf gorí zana giyé. Aró engila zibá niki Su Su Weng buli zibá maiyafua asé engila military zimmadari gorédde híbaré PDF or torfóttun dóriyore mari félaiyédde yiánor modé military ókkol PDF loiyóre becá-becí sinta zahér goijjé, narasi guccá zahér goijjé dé yiánoreyó sáf gorí zana giyé. Aró yar baade Ringuma College or University r modé forádde mastorni zibá niki Tin Weng buli hoiyóre zibá engila eskulor mastorni asé, ibáre engila dóriyore beca diyar engila kissú hóraf dhaiyé engila íba fonná forai aiboccór thaimor modé íbaré hóraf dhaiyé suk baniyóre logiyói dé yiánoré íntun Mogor midiyar modé lekédde yiánoré sáf gorí zana giyé. Mandalor modé héngila Rohingya sair zonoré dóriyore hókumote beca diya taráre héngila ziyólor modé foóñsai dibolla buli taráre hókum goijjé dé yiánoreyó zana giyé. Rohingya sair íine Malaysia zaibolla buli ziín niki héngila tará dhalar ókkol dóriyore ziín niki Malaysia zaibolla buliyore Bormattún Bangladecóttun aigil goi dé asé íine Malaysia zai nofari héngila Mandalor modé taráre dhalar ókkole besonor zoriya tará hóraf maincór dhaiyór modé fori giyé dé híntun hókumote taráre basai loiyóre ziyól hánar modé foóñsai diyé dé yiánoreyó sáf gorí zana giyé. Ar yar baade ziín niki Bangladecór Teknafottún engila bot ekkán Malaysia zaibolla buliyore engila baáire dé toiyari loiyé dé hítararé beca diya Thailandor engila bordaror modé zaiyóre foóñsor goi dé híntun Thailandor hókumote ítararé basai nolodé ar engila ítararé bot yían wafes théli diyé dé yiánor modé bot yían engila mumikká zor boiyar beci ónor zoriya bot yían dhufi zaibolla Allah Allah goijjé dé yiánoreyó zana giyé. Aró ítarar torfóttu Indonesiyaré basai loile manúic ín basi faribó, Indonesiyaré basai nolodde ói tákile ítararé honókkiya basai loibolla honó kuduroti nái buli hoiyóre engila botor modé mazí ekzone añárar hañsé riport goijjé. Aró yar baade ziín niki héngila Ringumor modé kissú héngila bekteriyar dhaktor ókkole héngila kissú Mogor maiyafuain ókkole fuain cúain dóre beca diyar héngila bekteriyar dabai ókkol, ócud ókkol mana firi bafe 1.5 mac foijjonto gorí zaibolla buli hókumotor torfóttun ezazot diya asé buli hoiyóre héngila uggwá midikálor uggúa dhaktore héngila militherire ezazot diyé de yíanolla cúkuriya adai goijjé de yíanoré yó zanai giyé. Ar héngila Bormár mazé nomaindar, héngila Bormár babote ham goré de héngila nomaindar ekzon, héngila ziyán niki Frans asé, Fransor mazé zaiyóre ham ókkol gorí Ruáingar babote ar héngila hotábattára solaibálla ar héngila Bormáre cánti wafes aníbolla bóliyoré ham ókkol gorí zaibálla bóli wafes tarálloi mocora goijjé de yíanoré yó sáf gorí zanai giyé. Ar héçe bútore Bormár cóco dóri loiyóre ar héngila tarár ham ókkolóre héngila mumikká baráibálla bóli tarár dormiyanor mazé kucíc goillé yó mumikká Bormá kom hoóde íbaré héngila militherire héngila hókumot boni aitó nodibó de yíano Allah Allah dahá zadde yíano tará bába sinta gorédde híntu lotfa zadde yíanoré yó zanai giyé. Ar héngila mumikká zibá niki Thailandor Prime Minister asé íbaré héngila pablike zonogone héngila enzam ekkán hóra maincólloi link asós ar héngila ham goródde ham ín nuór bóli hoiyóre enzam ókkol mumikká diyaiyé de yíanor mazé íbar uore enzam lagai aiccé de yíanor mazé duniyattún ar héngila íbaré takiyot gorí sek goríbor asé bóli hoiyóre héngila UNCF or nomaindar ekzone hoiyé de híntu zanai giyé. Aró yar bade zibá niki héngila Pakistanor zibá niki héngila Prime Minister asé, íba loiyóre ar héngila becadi ar héngila kissú Indiaye Pakistanoré aró matta wafes dómki dedde yíanor mazé héngila Pakistane ibár mazé zodi dóra foredde óile Indiare mara foredde ói tákile sáf gorí kiliyar gorí maribó bóli hoiyóre Pakistane Indiar montirire dómki diyé de yíanoré yó zanai giyé. Amerikanor Donald Trumpor torfóttun Indiare aró matta wafes uskai donor zoriya Indiaye Pakistanor mazé hámla goríbolla bóli ar héngila bordaror mazé fous ókkolóre barái dedde yíanor mazé ar héngila Indiaye hámla uggúa goríbolla bóli ar héngila ziyán niki plan goijjé yían Amerikanor Donald Trumpe héngila Indiare aró matta Pakistanore maribálla uskai der bóli hoiyóre héngila Pakistanor nomaindar ekzone héngila tarár Twitter account-ot lekédde héntu zanai giyé. Ar yar bade héngila Pakistane wafes aró matta zodi héngila Indiare mara foredde ói tákile añára sáf gorí Indiare borbad goijjúm bóli hoiyóre Pakistanor torfóttun zuab di aiyédde yíanoré yó sáf gorí zanai giyé. Aró yar bade ziín niki héngila Jarmanor, ar yar bade Jarmanor Prime Minister loiyóre ar héngila zibá niki héngila Dhaktor Yunus asé, ítarar dormiyanor mazé héngila Ruáinga refugir hál hariyotor babote ítara mocora goijjé de héçe bútore Ruáingar hána fina loiyóre ar ítara táka loiyóre Ruáinga repatriationor babote duniyai loiyóre miliyóre hon taluk loiyóre ham ókkol gorí za foribó de yíanoré héngila duniyaittú modot gorí zaibálla bóli taráre wadanama ekkán dil de yó asé. Ar héngila Japanottú héngila zibá niki UN héngila embassy uggúa becadi ar héngila zibá niki maiyafua zibá Bangladecor Prime Minister Dhaktor Yunus loiyóre dol óibolla bóliyoré ziín niki aiccé héçe bútore Ruáingare modot gorí zaibálla bóli íbayó razi rabbot hál hariyotoré saásita goijjé de héçe bútore héngila Ruáingallá 20 dholar foijjonto híbaye modot gorí zaibálla bóli íbaré héngila taráre cúkuriya goijjé de yíanoré yó zanai giyé. Aró íba kemor bútore héngila becadi ar visit goríbo de héçe bútore sairgán kemore héngila hálotore saásita goríbo de héçe bútore becadi ar héngila kissú Ruáingar murubbi ókkol loiyóre yó dol óiyore ítara kissú Arkanor bútoror hotá uddúa ar héngila Ruáinga héngila Bormát za foijjonto héngila taráttun kissú sual sali goríbo de héçe bútore ítara becadiya sual inoré ítara duniyaire lekíyore wafes tará duniyaire deháibo de yíanolla bóli Ruáingar hók fa foijjonto híba Japanor íbaye héngila toitta modot gorí zaibálla íbaye Dhaktor Prime Minister Dhaktor Yunusore wadanama diyé de yíantu zanai giyé. Aró yar bade héngila ziín niki Israelottú ar héngila Iranor dormiyanor mazé hámla goríbolla furafuri Israele héngila Iranor mazé hámla gorédde yíanor mazé becabeci Irane sai táikke. Ar yar bade ziín niki héngila Irane yó becadi ar héngila hámla uggúa gorí zaibo bóli héngila ziín niki Israelore héngila mariyóre fata goríbolla bóliyóre Iranor torfóttun furafur héngila malsamana ókkol toiyari gorí laikké. Kintu héçe bútore Israelore héngila sairgán dece héngila bol donor zoriya, kintu héngila kessú tabbes zoriya, héngila musolmanottú kessú dhalar ókkol tákonor zoriya Israele becá-beci héngila zaga ókkol sai saiyóre héngila pilin loi hámla gorí farer buli hoiyóre yó héngila hoiyé de híntu zanai giyé. Aró héçe bútore ziín niki Iranor modé zedún niki íngilla oinno oinno zagar decór manúic ókkol zaiyóre sára gór bañdí táikke dé hítararé decóttu lori zaibálla buli íngilla Iranor hókumotor torfóttun íngilla húciyari diyé dé yiánoré sáf gorí zanai giyé. Aró yar bade híngilla Hamas loiyóre aijja Israilor fous ókkolóre híngilla Gaza modé becá-becí maradára maramari soillé dé héçe bútore beca diyar Hamasor híngilla tinnúa manúic dóri loigiyé goi, ar híngilla Israilor fous 20 zon foijjonto Hamasor torfóttu dóri ainné buli hoiyóre hoiyé dé yíantu zana.